Kapang ni takuk tai bukuk song cheng hanya hai mangklik nong ni biskang tubui ma phayoka belai kheno khorang ketui belai kheno khorang kaham nei sini jak social media o je viral langai tongmani khorang kaham nei ke bini nogono cheng phai tini interview nanani nei cheng ma phailekya ga nai tongnai rok norok bo bahayang jaka tini ni bini resam no cheng phunok lanai nong ni biskango ke puilano manaino lamsogono boni skim singti bahai tong Ang kaham na tongo kaham tongo hingke baskang ni galarau ni bagi practice rok nawi tongo. biskang ni bagai bahai rok khena kha mane bahai titi kino galaroni Galarau na to ang to belai kheno phan sotonjak ang tikinani musungo hingke hain bagi ang kaham ke je ang man sukmani omhai gan rok na ang practice nawi rsabai khanawi srengni tongo ta. Angke social media to kabang mani ni viral ngai tongkha rusang no pisar jagi tongkha lukorok belai kham cha jagi tongkha gatai comment ni bisingti bo sanglai tonglai kya angke sini takhuk no silego thangsanai kya nei tonglai kya nang bo bahai wan suki tongkha brong je reply Borok ni reply rok borok ni comments rok nugui borok ni compliments nugui ang belai kheno khatung khaja angjak ekdom tongthogo taibo bakha basajak ango ang teman bai ke ani supporters rok borok ano tamhin obono angbo nai tongo joto comments no pore tongo hingke bakha bai hambai ri kulbaya taibo bakha thangsawo ta hain bagi ang taibo borok ano support jesek ang borok ni support nugo asungna ang taibo karakhe angbo preparation nawi tongo beskango taibo agoknani hingke beskango to je final sogiatung haipono kabang mano singers to competitors to kabang man tongo haini bagi haipono ang je mansak ani level best ang rinai to bo chesta khane jana aurang cheng takhuk tai bo chong cheng ko simu thangya garo chang ni digi tuino cheng norok no bini khorang bo hai norok no phunugui norok ni khunjo habrnai inke puila uno nai tongnai rok no garo chang tang sabai ke mane chini pandono chenglai ene bor chang no tui lukorok no kise khnar nai abo nang galarau ni bagi bo hai wan su tongkha bor chang galarau ni bagi hingke to cheng gan je prai 50 songs hairok rejakha hingke oron bisingo cheng jeba kaisa choose khaide hinjago hingke ang oron bisingo ang choose khaimani hingke ang chini manik sar ni bini gan no ang choose khaiga kaisa to abono no lukorok no kise khnarui mugo Bekha ani bekha bojaga bo thanganai bekha ani bekha bojaga bo thanganai bole shrap saphano kereng sajaga tongnani mochong jagya bekha ani bekha bojaga bo thanganai ani bekhale tini no salsa boya salnei boya sal burung no bini bagai o khale ayuk mayuk nongo bole shrap saphano kereng sajaga tongnani mochong jagya bekha ani bekha wow black and khana tok blei nang bisirko bao je rosap tongnai manik sarno nang bisirko choice khaine mane hamjak na mane kok borok ni bisingo hangke ang bini kobo khana kugo hangke bini no rebo rosap kugo ba bini no kaisa gan rok mang kugo ta bahle bini no solkabo abo kheto tamani sanai cheng abo kheto bo ang ekdino ang chini sar manik bai ang malaikha kaisa kok borok deni somoy ang malaijak hingke bo sao bo ano sao dan khorang ni no tui sao hingke thik no rosabo hingke bo ano kaisa confess khai ano sajak tongo kok kaisa mane ang bo agibo mane Sonu Nigam no kisa follow khai phaibini sawota hingke bo Sonu Nigam no follow khayo ang bo Sonu Nigam no follow khayo
Engke जों kini no sono juno follow khaimani ba kisa khorang bo mili Same lai tonglaika sa mili tong kham haita Ge bolo tai tam sakana no. engke bo sawote thik no nung sono chini sono sar no follow khaimani kaham no khayu haipano taman bagi hinge nini bunyo copy khayawoi nijini on karenani try khaidi hin sawata bo engke ang obono bo chesta nai tongota Lekin kaham khogo ba kino manik bo awo ba kin sak bai thangni likito obakin sijak bai khlaiye sak sakni no compose na nangnai ruchamu aw lekin nangmani kok sai khnar ka bono engke nang tabuk galarao ni bagai imang rok bo hainu gui tong kana kisa saget imang rok thupur bo kala imang to nu mane fast da ngai tong mani rok nukna na ke bo hai phelangi rok da mo gui tong phimani nuk tam bo hai rok nuk imang rok thupro rogo to nugya haibano muk thanga no nugo bo mo hai ekdom muk thango no imang khe nugui tongo je ang final sogui jak je result da hogjak omai ke nugui tongkhata nugrus tongkha nugui tongkha angke engke sago mane supporters rokni support rok nugui taibo bokha thangchajak hingke ang wansugo ang je best ani je ang practice khai je ani best rimajak ang rimang hangkele ang final soginai ni hone ang khakawi tongota haipano ang ani best ang je sringmani obono ang mistake khayoi final jodi si mistake angyawi ang kaham ke koro yawi ang rasa paimang hangkele ang soginai hine ang wansugui tongo kintu haipano oro nervousness ni bagai ba courage kri ni bagai rok kisa masa je practice khaimasuk ang ani best rimalia obai rok nas mikse khiriwi tongota Tauni ni kong srungjak tingo ang bo bo hanyo imang no khado ekdin no kha o pai phai ang to titi sei phaibla ke khorang chus khaimeni ang bo ekdin imang no kha gnono se benjamin no ajaga bo man kha 2 lakh rang ke nini scooty nini kepalo no nei mane nono sahai khatong khaja khai mo samani ekdom nugui tongsu a ge nang sama bai ekdom sikam samlai tongkha imang haisina emne haipano nang bo o bahing tong khetana imango khe to kisa tongthoma haipano angke masajak rokhe to nugya taman bagi hingke ani kisa mane ang nung mani no sa mane bisi khushi ni mukti rok kalai jakhi nugui tongkhata angke bisi overjoyed wow rangchang takhok tai bukuk chong o hanyo golarao ni bagai chini takhok benjamin koloi sogus tongkha pho bini ya phawono bini kepalono ngi tongkha swijak 2 lakh budget TT edition ni je Tirpra Idol season 2 ni je chengjak mani bini ya phawono ngi tongkho 2 lakh hai kaba uskuti bo bhayno samia choligra thung ke lukrok to sini kokno khanawi baksa selajak phumamlona angkara cham tai tang sar chaboi khame thebulai phaidi hingke ang joto lukorok ni bagai baya rokni bagai ang je bui bisi same mane gan ngi mano haipano ang bisi request bo nukuk mani ba je gan no ano sabri namusung jagmani borok bisi ani khukti khana namusung jagmani o gan no same song hunbono ang abono khanar phiswana taman bai ke kabang mano o gan na khana namusung jagmani chakleng no nang rasabi khanar phinai nang kong mani cha khele bkha thaino shi chige klakha nang kong mani cha khele bkha thaino shi chige klakha nang kong mani cha khele Hamung shiniya boyar nang phaikha holong bkhano shichi klangkha hamjak ma halogo kelek na muchungya nang phaiano shoton klangkha nang bai malai khapang shirago nang bai malai
खापां तंथगो नोंसे बे बागाननि तंथायनि थाय नोंसे आंनि बे तंथायनि थाय नोंखौ मानि चाखेले Bukhathai no shi chigay kelangka nengko mani chakele. Wow. Nono ni nam bau sung tam sar wiya se khorang ham ka sai tekena. Tam bisir ko gosa. Agi masa mo tang kuno omhai omo sakhe ni khorang hamnai ni to sari jagya hepon angje angmui to mansak jani wan sungma jarade khorang hammani karon hingke kaisa ke main hingke ani jeans ni baging khana ani baba onek gan rajab karak Hasina. bo onek gan rajab hingke sangagi bagan rogot komla rok khakna thangangke chinagi komla bagan tongota hingke bagan rogo boi baksang logi teijago hingke bo afro rogo ano gan rajab khnari hingke ambo sajago hingke agino sing kini kini khera sablayo hingke o din rok moi to mano ta ang tabuk sak sak no sakjra kusugo kawoi ang ani bufano bo moi to mano to manbai khani bufabo kare kha bo thei thangja jakha Thei thangka. Busuk bising ka thei mani emne 2.5 years rok dong Nang afro busuk ngoro. ang afro ang second year ro pore tongko college btech second year khai tongko ang ke ang bo ani graduation pa sane no bo thei thangka ang ge obrong na Mor busuk afro. afro ani 25 rok na 25 ro. nung bai tongkhe ohor sata bufuro bolai thango nung bai tongkhe ohor sata bufuro bolai thango tonggei mano chayai nung yai kok chalai nung bai berai lai ma tongkhe nung bai tongkhe ohor salta bufuro bolai thango Bes belai kena kana toksugo. Awa hakin ro samni hapro je hapnai rok. Awa hakin kelegi tongo. Hai ka ba tisha jagi tongo. Awa hakin no lukorok no hakin kecangni bayar je sipsari rikaro samung bai hapro je hapjak tongoi maya uku kung tongo. Muktri thangya hai samung tangnai rok khangka hangke gesrang rok hangke rangsangni susi bai ja tomjani yokhak jagu ma hai sele rok ni ke rangsangni wayengo mutrui tongo thui tongni hinai gesrangni dorkar obai ken rusang musung hamjagoi tagoi loboi khorang ketui bai ken rok no phunuknai chini takuk benjamin koloi ke bobo hengno o buskango bini golarawon je tripra idol na je TTADC bai je songsa jakmani season 2 o bini bobo hai halok no norok no komeni bisingti bo sönghodi buskang toni ni golarawon thangai tongkha last pandani bisingtui nai tongnai rok no lukorok no nungtam message kujar mutong lukorok no ang kasar nam sungo tabuk omhai kheno sing joto sing sak bai sak sing tiprasa bai tiprasa sing hai keno kaisa no kaisa sing taibo bakha basariwoi sing taibo kuchuk kalai mane ano simiya mane kabang mano resapnai kabang mano phai tongo mane boroni bo kata mane alada alada story tongi mano ba eba dukhu story phaning mano boroni bo hain bagi kabang mano bakhano methebiawi bakha thiyawoi borok bor sabai tongja jao ge jotono no haikeno taibo jer sabnai je tabuk chini kabang mano chini bayarok no ang koinam sungo taibo bakha thangsariwoi taibo chungno encourage khaiye taibo support khaiye taibo bakha tongthogriwoi basariwoi haikese sungbo taibo phan mano bole sungbo confident mano haikeno sung taibo sakthari manan bagai kujuk kaisa bai kaisa sung support khailai tonglayon hani ang ko kasanam sungata Blacken nangmani kok second ka rangchani takuk tai bokuk chong norok buji mangkhana awo bahanyo khorokcha tei khorokcha chubalai mani sapu tongnani nangnai khorokcha kuno dino mane oba haike dumsaya haike saput kri hingke kun dino kaimeya emle muntiringnani hingke oro kokma phunukunai emle muntiringnani ke samni saput nang joto lukorokni saput nango hingke se emle muntiring manai blena hingke bobo tabuk tirpra jolo एक नंबर थानानि तिकिनानि हिंखा हंके ओइ नारंनानि हिंके सापुत नांनाय नरकनि
obobun kok kechari khnarka khabangni takok tai bukuk song tini ni mangplik norok bo haingjaka norok komen ni bising tui singhodi nai tongnai rok no paiplaya obuskangni tirpra idol season 2 je chengjak tongmani norok no mangplik phunugui tongnai nok news ni bising tui nai tongnai rok norok bo haingjaka norok comment khaya ta tongbai di haikaba jara o channel no tak pointo subscribe khaya haikaba share khaya rok abo bo khairedi norok logi norok notification manai update ketal rekha hangke nai tongnai rok no jotono khulumka.